le asale nei o whaia lele. Ia tātou fia ma ori ai. I le swaku man malo Yesu Keriso le ale ka le sia. A vea ue whai masui o le pūlenga i Wellington e saute. O le su atu i sunga i whawhia ngai ngā le pūlenga. Mātou te whata alofa ma ofalofa atu i le pa ia ma walunga o le nei Sauniga ma manu. Sua i ta maa le ka le sia. Sunga i toi ina whatonu, sunga i toi ina mo lātou whaletua. Sunga i whawhia ngainga mo lātou whaletua so se whata whaitau langa kia te siano. O tātou mātua pensione, mana e tātou tina. I lātou o lo whaile whaiva. O le pō le whala ma ula li ula. A wāse manuia le ka le sia. A le vai foi whala oto. A le lana tai le fionga. In fotasi o le mtanga aduenga lau mua Aotearoa. Lau fionga le tia kontoina ma le whaltua. Le pūlenga i Wellington e saute i untu langa whalupe. Le mtanga aduenga lau mua Aotearoa. Sunga i toina e maise le malo lau whinga aduenga mo latu teito lua. Pa io sa mo potpoto. Tapa au ma ainga, malu whare polunga. Pa io ainga na lua. Io tau i tū tele, o tau i tū tau langu. Ai whata alofa whapito atu le ni tai au. Onga outa le wha moe moe. E sunga ia Kereveta, ma whanai taua. Ai maise lava. Le mamalu o le kāle sia e whakasa Hutt Valley. I ona tū langa whalupe. Ma lo le soifu manuia, ma lo le langi e mātaki. Ai o maia. O maia o le a tātou tāpua i atu i le atua. I outou sa vavali e tusa ma le vala au, wa vala wina i outou, i outou loto ma walalo lava, ma anga malu, ma ono sai, i outou whapale pale le tasi i le alofa, i e tau mo whai e outou, ona tā ofi o le loto ngā tasi, i la le anganga, i le noa tanga o le file e mū, se i tātou te tāno. Le atua mama nae o lawa fio lava wa wala wino mātou whātau waa. Ia mātou atu e whainu uma lava ma soo. Ma paptiso atu ia te i lātou i le swafo le tamā le alo ma le nganga pa ia. O le ala lea wa mātou poto mai ai le nei tai au whāpitoa. Se i mātou tuina atu i lawa fio.
La wauna whaife au ma le toa lua ai mese lau nu nei I Hutt Valley. Se e whapaia ina la mātou maafutanga wa matalia rea so ma whamana ina le nei Sauniga. Ia I wai mea uma I le whasilisile ina o lau lava vi inga. O Yesu wala atu ai la mātou te tālo. Amen. O le a tātou vi atu le atua I le pese tolu se lau tolu sumaiva. Tolu se lau tolu sumaiva le vi inga o le atua. fongaina o fionga pa ia le atua le saunia le sunga le whawhengainga ia e putau o le whawhengainga le kare sia wani o mata a o le fonga foi o le mtanga adwenga o le whaitauina o le tuspa ia
tusi mai le whainga tuai, tusi le perfecto Isaia lona tā upo e whāsifu ma tolu, a mātou na whaitau ma le whai upo se furu ma le valu, se I whaangata le whai upo e lua sifu ma le tasi. The book of the prophet Isaiah chapter 43, I shall be reading from verse 18 to verse 21. Tātou whaalongolongo I le whetalai mai o le angango o le atua, e ale le whaitauina o lana tuspa ia. Aua tau te manatua mea na mua mua, aua foi le mawhau I mea na mua. Whauta, o te whaia se mea fau e whatoa I loa, e tupua e nei lava, tau te lei loa ea. E moni, o te whaia se ala I le vao lafu a, ma vai tafe le nau mati. E via au e manu o le vao, o luko ma iena. Awa o te avatu vai le vao lafu a, o vai tafe le nau mati. E whiinu e lo nu ua u whiriwhiria. O le nu le nei na u whaia moa. La tau te tau tua lo vi inga. Do not remember the former things or consider the things of old. I am about to do a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. The wild animals will honor me, the jackals and the ostriches, for I give water in the wilderness, rivers in the desert, to give drink to my chosen people, the people whom I formed for myself, so that they might declare my praise. Whamanuia mai lea tua, whaitauina o le tuspa ia, Tiumalu atu I ate ia, no na lava vi inga, nei ma se o lava I le whāvau lava. Amen. Ono le swafo le lio Yesu Keriso, o le tupu ma le ao le kāne sia. O le wafio ai le langi, inu ngā ma wawina ifo me alofa, e manui ai le kāne sia. O le tino Keriso lea, o tātou poto ono mo tō fia te ngata e kāne sia, o le nei au lotu, I le mai mātou nei. O tātou uso ia Kereveta, ma le whaltua ia whanai taua, na te lātau sia le nei kāne sia. O le melea, e aona tātou mua I whanongo longo. Ini moli mau, mai se sui leo lotu, ai mai se le sunga li whaiwhi au. E tu sai, ma le lātou whiwhilinga, ai mai se foi, le lātou le eina, o le wala au. O le lau te wala au atu ma le whanrano, se sui leo lotu, ia su mai, tala mai au, o loto awa no nei, a mai el sau nanga le sunga le au, o le tu atu le awa noa, I le sunga I whaiwhi au, ia e tali foi tau I le sau nanga le sunga le au, ma le whanrano. Ua mamalu, ma ua paia le tapo inga. Awa e mamalu, ma paia fo ile atua o le tapo inga. Lo sunga le whaatonu, ma lo ua waa, whaaftai mo lo ua wanoa. O sina tala pupuu, o le singa Feagaiga a le ekalesia whaapototonga ke usiana Samoa I Hutt Valley. Au te moa I whaatulau atu I le paia ma le malu o le Sauniga I le leitai a fou.
o te tūlai fo'i ma le awa, ma le mingao. Awa ua paia, ma mamalu, le maota tāpuai o le atua. Ua awai mai fo'i le anganga paia o le atua, ua mātango fie ai le mafutanga i le neita e au. Au te tautala la ma le whaitete, whailo whaatau baa, mafafonga o le ekalesia i Hutt Valley nei. Suri sunga le awa sosoani malfaltua. A fifio tapa au maainga o fale upolu o tō finga. A fionga iti a kono faltua matausi o ta maa matina matua e o lava i alo mawhanau o le ekalesia. Mātou te moa i whaatala whātuai i le suafa manu malo o lo tātou wali i o Iesu Keriso le ao le ekalesia. Tā lofa lava. Lau sunga le komiti whaatonu ma le wharatua o mātua o le pūlenga ma le matanga luenga i hate roa nei. O le taitai fo i lea le Sauniga pa ia mama malu i nei tai au. Sunga i tō ina whaatonu na tō ina o ta mao le ekalesia ma wharatua. Lau sunga e tō ina ma le wharatua o le pūlenga i mātū. Lau e whionga i ti a kono tō ina e fōtasi al matanga luenga ma le wharatua. Lau sunga i whaleutusi o le pūlenga au lai ma lau wharatua. Tai nane sunga i whawhengainga ma wharatua o le nei pūlenga ma lo le soifua. Whatalofa fo'i i o tātou mātua pensione ma wharatua. O loo puno nau pēa i le ngā luenga. Whatalofa fo'i sunga i whawhengainga ma wharatua o malanga mai Samoa, New Zealand ma Australia. Whamalo le malanga manuia. Sunga i fo'i lau sunga i le whaithi au pai a onga skolsipi ale ekalesia ma lau wharatua. Le sunga i le ao sosoani o loo tausia le au lotu le nai tū. O whaithi au ma wharatua whanofo a inga ma le mamalu o le pūlenga ma le matanga luenga ma Samoa ua poto. Se o mato whawhailoa te fo'i i le mamalu o le ainga ngā lua. Tā lofa lava, mā lo le soifua, mā lo le titi whaitama. Ai ta tau fo'i, ona, paa tā lofa atu, ma whaafeilo e atu i le aunga aute, i le neita e au. I lau susunga, whaifi au Kereveta, ma lau whaletua, whana i taua, Tiumalu, ma le nofo alo. Mātou te whape atu, tā lofa lava, su mai, haere mai. Ua, vi whaia e o mātou nganga, i le lii, a wā, o ia whaataunu uina, le nei wha moe, i lona alofa, ma lona anga le lei. E vi ia i pēa le suafa o le atua. Se i whaisa mātou tala puu. E tusa ma le wha moe, o le Osiga whea ngainga, i le neita e au. Na whatu ina le au Lotu, i Hutt Valley, i le asos fulfitu, masina e ono, o le tautanga e tasi iwa, balu iwa.
O si Feagaiga, ma le sunga ia talulua, ma le whaletua ia pauai awhele, i le aso luas fuluiva, ma singa e wha, o le tausanga e tasi iwa tasi. Tu malo le sunga, i le whaifi au ia talulua, i le aso fitu, ma singa e ono, le tausanga e lua wha, lua o ma le wha, lua o wha. O si Feagaiga, ma le sunga, i le whaifi au whai a onga, kurisi whaifi au i malua, sunga ia whatutuli, ma le whatua ia me ripa, setu. I le aso lima, ma sina e lua, le tausanga e lua o lima. Ai peni sone, i le aso ono, ma sina iwa, lua wha. O le aso lua sfululua, ma sina sfululua, le tausanga e lua wha. Na suma iai le sunga le toina, komiti whaatonu, ma le whaletua, o mātua le pūlenga, e whaataunu ina, le manao, le ekalesia, e whiriwhiri, se lato Feagaiga. Whaatasi e foi ma le sunga, i le whale autusi al pūlenga, ma lona whaletua. Mātou te whaatai ai i le atua, ona olona alofa, ma lona whire mu. Na whaingo fia ai la mātou sa ilinga, poso mātou filflinga, isa mātou tofi. E ui le to tele o suafa o le au whainga aluanga. Ai, na au mai lava, e le atua lo mātou tofi. Ua sila fia lava e le atua, le ua ia wala awina, e tausia, la mātou ngā luenga. O le sunga, i le whaifi au ia Kereveta, ma le whaletua ia whaana i taua, Tiumalu, ma le nofo alo. O le whaifi au lea. O le a mātou osi Feagaiga, Feagaiga, i le nei aso. Ua tos fuluono nei tausanga, talu, o na whaatuina le nei ekalesia, po le nei au Lotu. O le lona tolu fo i lea, o le au whainga aluenga, ua Osiga, le Feagaiga, ma Hutt Valley. Au iai lo mātou awanoa, lau sunga i whaifi au, Kereveta, ma lo whaletua. I le taele, o mātou anganga, mātou te whaapea atu ai, la mātou whaafitai, ma le whaamalo i lau sunga. Awa, wa o lua talia ina, le vala au atu, al nei ekalesia. E momoli foi, la mātou whaafitai, le mātou ekalesia, i le paia, ma le mamalu, o a inga ngalua. O no loto talia whaatasi, o sa mātou whaatala ulatu. Whaafitai i lotou, titi whaitama. Ma lotou alofa, i lotou lupe whaalele, o lea ua o tou ofo mai, e taita ia le ngā luenga i Hutt Valley. O tupu mai e o Samoa, ua o tou wāwhiwhio mai, ua sasu mai, ma maliu mai, whaafetai tele lava. Ai tasi lava, le mea mātou te fia, soso atu ai, ma le whaalo alo. Na sau noa se tasi, i le tātou whelo inga, i le aso lulu. Tasi o te mā o a inga ngalua. A whai, mātou te le toi manao, i le whaifi au malon whalitua, i toi whaafo i atu i Samoa. Ai mātou te whaape atu, e le ai lava, e le whaape nā Hutt Valley.
O le ao sia la tātou Feagaiga i le nei tae au. Malo o tau nupe whaalele. O le a mātou usuina fo i le pese a se tasi fatu pese e whaapea. Forever, my darling, our love will be true. O mātou mo o ngana. Lau sunga al whaiti au, malfaltua, mala urua. O lo au rua au lotu nei. O lo au rua a ingal nei. Ona, whaai wai lea o sa mātou tala. Lau sunga, e te komete whaatonu, ta maol e kalesia, malfatua, whaafitai te talo mo i mātou. Whaafitai lau whenga luenga o pulenga mo tau whalatua. Whaafitai nai tātou mātua pensione mo tāl sanga. Whaafitai le mamalu, malpa ia ua o fia mai, ili nei tai au. Whaamangalo foi, senga ngana, ua whaale e tonu, whaamangalo mai le au lotu. Ai whaamanuia tele, le atua e lau sunga, le tai, ai meise, lo au waa. Manuia tele le nei mamalu, so e fua mai ia manuia. Lo wanga ngai. Ye whamanu atu I le li. O mea umawhoi o te tonu ia te au. Ia whamanu I lo na suafa pa ia. Lo wanga ngai. Ye whamanu atu I le li. O whoi nei ngalo se mea tasi o ana mea alofa. O te whātu lou I le mamalu o le tapo inga. I lau sunga I le taitai o le Sauniga. Lau sunga I le toina whātonu vai ngā uliko. Whāpeolo o tō au wā mamalu. Susunga I whāwhiangainga o le pūlenga. O paia o le kālesia. I le sua o le laulau o le fontele. Lau a whionga I le taitai whono. Lau sunga I le toina e ne whatu le sā ma le whalitua. Lau a whionga I le sui taitai whono. Lau sunga I le toina pa le mea tau ili ili ma le whalitua. Lau a whionga I le whai lau tusi au au. Lau sunga I le whai whau fō mai taipi isia le ilua ma le whalitua. Lau a whionga I le teu tupe. Lau sunga I le whai whau me le pone I sara ma lau whalitua. Le susu o toe ina whātonu ma whalitua. O toe ina ma whalitua. O ta mao le kālesia. Le mamalu le au whaingaluenga totofia le atua. I so se whata whaita au langa, mau tau wharitua. O pa ia whale malo, o pa ia whale anganu, le mamalu o sa mo o poto. Le pa ia o a inga, pa peo wo mai e masani. Le pa ia o le kālesia wha potonga ke wisiano sa moa I Hutt Valley. I le su, ia o au sosoni mo lua wharitua. Susule lau lau le kālesia. O a whionga I ti a kono, whapele pa ia mau alunga o le kālesia I ona nofo am tā whale taitas. O te tūlai I le awa ma le whāloana. E whai au masui o lo tō lua ma le whānau. Se whai ilo so mātou langona, e tusa ma le nei aso. O le aso luasfulu lua o te sema, lua afe luasfulu ma le whā.
na wheso tai atu ai le ekalesia I Hutt Valley nei. E whai loso lātou whinangalo e tusa, ma le iunga o le pānota ua whiriwhiri ai mā ua, e whai mao lātou whai whiau. O se wala au mua lea iai mā ua I lea vea ma whai whiau tau sinu. Sa o mātalia ma le anganga whaafitai ma le whiawhia. Ma le langona le loto maulalo I luma o lea tu. Aua o ai ea I mā ua nei, ua manatu ane ai le ekalesia nei. E vivi ai le tua ma le loto whaafitai I mea uma. Ua ia whaia mo I tātou nei. Ma ua whailo ailo ma loto ma le anga. Ta lia ma le loto whaafitai. Loto wala au pai. O le anganga whaafitai. Whaafitai le ekalesia I Hutt Valley mo le a wheo mātou tangata whatau waa. Ni so tau whina ngalo ua whiriwhiri ai e whai mao tau whai whiau. Wa leo ina le ngang whaafitai, e ulo sunga ia o ao ma whalitua. Wa pele pa ia o le ekalesia I ona tūlanga whalupe. Whaafitai lau sunga I le to ina whaatonu, vai ngā uliko. Wa pele to ina ia nove vai la au, o ta mao le mata ngā luenga lau mua o tero. Wa pele pa ia mau alunga o le mata ngā luenga I ona tūlanga whalupe. I lo tau whina ngalo e talia ina aile veo ma ua, ma whai whiau e tusa o le whina ngalo le ekalesia nei. E whaafitai foi, I le paia o le mata ngā luenga I whaleata, I ta mao le mata ngā luenga I le sunga to ina whaatonu mis palauni whaatau. Whapea le sunga le to ina I o se whaafutiti, ma le paia o le mata ngā luenga. E tusa o le whaamatu ina mai o maa ua, o wale talia whaalo alo le whaamoe moe o le ekalesia. E whaafitai le ofisa atu to tonu o le ekalesia, I le suo le laulau o le fontele. O le nofo a komiti o ulu am tanga duenga, mai se le komiti o tupe. I le fio le taitai fono I atu ilomanga e ma le pa o le laulau o le komiti tupe. Whapea le mamalu o le komiti tupe, mai se le susunga I le teu tupe, le sunga I le whai whiau me le pone eisar. E tusa o le whaamatu ina mai o I mā ua mai le ngā ruenga, a le ofisa o tō manga. O wale ta lia o lo mā wala wina. Whaafitai I mā au lotu umalava na mā ui mai ai. E whaafitai I le sunga I to ina whaatonu, tawa ana mata afa ma le whalitua I a Rita mata afa, whapea le whakasai South West Brisbane, na mata mai ai la mā sāwalinga. Whaafitai le sunga I le whawhiangainga, I a muao ma le whalitua tau vela whangasua, ma le whakasāwa I te leuta. I le anga le lei ma le alolofa ina ua tu ina atu I mā ua, tātou te ngālu nui. Whaafitai I le tāpua inga I sunga I whawhiangainga, pita lo keni, ma le whaletua I a tau vela ma le whakasā whato ia. Whapea foi le sunga I a ngā olo Elisara ma le whaletua I a Shirley, ma le whakasā I Satapuala. Whaafitai foi I le whakasā I Ota Uhu, I le sunga I le whawhiangainga I a ata ma le whaletua I a maua anamilu, mo le tāpua inga. Whaafitai tele, I nei o mā ua inga, I lo tau tau pati ma mau mai, o le upu moni, o lo tau lango mai, o whaingo fia ai le nei whaamui moe. E le whangaluina, nei o mā ua mātua. Nei o māta mā ua furitua mai, late Reverend for mai la whaialii, whapea toi o le sulusulu liko, Tiumalu. Ai au mā tina, le tina mā lolo ia whausanga whaua o li tia la whaialii. Whapea whewhi loi mata wheo Tiumalu, I la o tau tausinga. Whaafitai le mamalu au fia le nei tāpua inga, sunga I toi ina ma whalitua, le au whaingaluenga pa ia le atua ma whalitua. Maise, o sa moa o poto. E le uma, le whaafitai ma vivi le atua, ua maa fua I le aso le nei. O le tangata na te fuafua ma whata oto, a o le atua na te whātau nuina mea uma I lona whina ngalu pa ia. Hutt Valley, o maua foi o tangata e pei o utou. E le aiso maa toa, e whātau waa ma vai.
Ai whalangolango mea uma i le atua. A wā o ia e o me ngā rue. Mā te tāri tonu i le atua. O ia o mai ale mā losi whāsinonga. Ma le tai ala e foi ai lana ngā rue. Manuia lau sunga i taitai o Sauniga lau sunga i toina whātonu maloova. Tai. Manuia le mamalu o le nei tāpua inga i ona i tūtetele. Anga le leile atua i so mā ua whātau wā. Ma le wala wina i le nei aso. Ona o Yesu. Amen. Tai. Mole atu le ngā ngore whātai tere lava. I le sunga i le whaiwhau nei. Mole saunanga mātu ngō fie, mole mori mau māra malama. E tu sai le la tali foi tau atu. I le wala au a le atua i tau wala mai le ka le sia i Hutt Valley. A malo foi lau sunga le ao sosani. Ia mo tala manino, ma le tala māra malama. Ia whaafutai le wailo atu wai foi. Ia le pesele na se atu wai ia si o tō lua i lau sunga le awa. Ai vi ia le atua. Ia le atua mo ia moli mau māta ngō fia le lita e au. Ale atatu walo atu. Wale wha moe pa ia. Ma le wha moe wha pito le lita e au. O le au sia le Feagaiga. Ale au auna le atua. Le sunga le whaiwhi au ia Kereveta ma le whaletua ia whanai taua. Ai maise le pa ia le kāle sia e whakasai Hutt Valley. Se i tātou titano. E le mawhai lava le atu wai ona mātou wō. Au noa ma lo so swani mai. Ma lo whapa ia ino le nei taimi. O le nei awa noa. Ai maise le nei Sauniga whapitoa. Whaawina la wau auna ma le wharetua. Le pa ia le kāle sia i Hutt Valley mai mātou uma. I le whaunga pa ia o laua fio. Ia mawanu ngai lo wi inga. I le osi ngā whea ngainga o le a whaia nei. Ono Yesu wala tuaile te talo. Amen. O te wala watu ma le whaanrano e lau sunga i le. Pei au manu tō rua se i Lotu tūlai. Tangtanga i le pokalame. Ia mawai ia whasiri e aona lua tali mai ai. Ono le alofa tu no le atua, wala ai ona wala wino lua le atua. Ma ona wa Saunia i mātou, o sui o le pūlenga ma le mita ngā ruenga. E tui nātu wai le nei e kā le sia le lua waenga, o lea wa mātou whisili atu. Po lua tali tonu e le atua e tō tas. O le tamao le alo ma le nganga pa ia, ma po lua tau tino atu o le alii o Yesu Keriso, o le alii ma le olua whaola. Ua mata tonu. O ulua tali tono le tuspa ia o le whengainga tuai ma le whengainga fau. Wa lava le leia mo wai au o nga uma tau le whaola tanga e whawa vau e ale le whātua tua ia Yesu Keriso. Ua mata tonu. O ulua tali tonu i o ulua lava loto, wa wala wina o lua le atua e te lua tausi le nei ka le sia ma le nei whāpot putonga. Ua mata tonu iai. Pe te ulua forfola atu ea, o le aulua whaiele lua ngā luenga i le whamaoni. E tāla i atu le fionga le atua, e tausi i sakrameta, ma whaima leo le lafu mā moe. E te lua ola i leo langa wha le atua, ma sanga wha māta ngō fieine a onga le atua le tātou wha ola, i mea umalava. I le whetsoasoa ni mai o le atua, o lea lava. Tātou te tālo. O le atua no tātou tamao i le langi, o le wa foi nātu ia te o lua le loto, e whaia ia mea uma, ia le lingi folo na lofa tū noa, i lunga ia te o lua, ma whāpupula o na whafonga i lunga ia te o lua, ina ia ma whai o na whātau nui nai, le lua wha moe moe, amene. Te wala watu ma le whānrano le ka le sia i Hutt Valley, se i tūlai mai, wha mon mone.
Si tanga iane le tātou pokalame, tali mai le fisili. O usoe, o i tūtino o tau le ne ka le sia. Po o tau talia Kereveta ma le whaletua i a whana i taua. E whai ma whai whi au le ne ka le sia, me le ne whaapuputonga. Ma po o tau wholofola atu i a teila ua. O le au tau so swani, ma awa i a teila ua. Au whai la ua le nei mea, o le la ngā luenga, whale au auna le atua. Tātou te talo whātasi, moana au auna nei. O le atua, lo tātou ta maa whale langi, o le wawala uina o lua le nei ngā luenga pa ia, ia whāmālamalama atu ia te olua i lona nganga pa ia, ia whāmālusia ia te olua i lona ao, ma ia whāpea ona ia whātonu ia te olua i le lua ngā luenga, ina ia olua whāmaoni ai ma le ao ngā, ma ia vi ia lona swafa pa ia, ma whātotoina le mālo lona alo Iesu Keriso. Amene. I le swafo le tātou wali o Iesu Keriso, wa mātou wholofola atu wai, wa tō fia i lau sunga Kereveta, ma le whaletua i a whana i taua, e whai ma whaife au tau sino, po lau sunga i le whawhe ngainga ma le whaletua, o le ne ka le sia, e whaka sa Hutt Valley, i ia te o lua, ma le lua e ka le sia, le lofa tu no le li o Iesu Keriso, ma le alofo le atua, ma le maftanga whātasi, ma le nganga pa ia. Amene, amene. Sei pati mai tātou. Alale, hapani, pastan. Ia, Kereveta, lau sunga le whawhengai, ma le whaletua, e le leilu whaasanga atu i le au Lotu, ma le whaaputonga. Le lavala watu inisi o sui, o pulenga mtanga rue me ka le sia e su mai e whawheiloa i o lua o whaamanuia le luanga ruenga o lea wā matalia. O leo te wala watu ma le whaaloano i sunga i whawhengainga ma whale tua le pulenga o Wellington e saute su mai whawheiloa i le uso fau vai ane sunga le whawhengainga ma whale tua. Fai fi au ma tei tō lua pulenga Wellington e saute su mai whamimul. Welcome to the Bruce. E wala watu ma le whaaloano i le sunga le toina i a waila au ma le whaletua i a penina pa pēr le fionga le fotasi o le tanga aluenga lo fionga le tia kontoina sa alu ma le whaletua su mai e whai o tau ma sui o le tanga aluenga o lau mo Aotearoa. E wala watu ma le whaaloano i lau sunga le toina whaatonu ai la pātea pāpea lau sunga le toina mai foi mai toina le mai lo saute wo sepi pai aua pe whain su mai e whai ma sui o le komiti e tamale ka le sia.
Ia, wala watu i le tina o le tanga venga, ia Keiti, le tina ia Penina, tina ia Valasi, ia Matumanu, ia whai masui o le mafutanga tina o au, se su mai, Keiti, Penina, Valasi, Matumanu. Ia, wala watu man whaanoano, e sui le Kalesia Hutt Valley, sunga ia o Soswani, mo lua wharitua, whapea le sunga le whailautusi, ma le wharitua le Kalesia Hutt Valley, su mai. Sunga ia wao ma wharitua, whapea le whonga le Kalesia, ma le wharitua, whaiautou ma sui le Kalesia Hutt Valley. Fa loai ma fa talofa e o tō mātua fa le anganga. Ia, ma wala watu whamunmone, ini sui o le ainga, whamunmoe ainga na lua. E tō sui nā, pe tō lua, pe tō tonu, pe ma sui o ainga na lua. Ia, whawhai loai. Ia, ma whamawai. Whawhai. Ia, ma le sui mulimuli, wara watu I lau sunga taitai Sauniga. Ia, wau lea. Ia, o le awanole nei, o la tui nātu, ia ingana lua, me se le Kalesia, ia, mo lingo I o le Feagaiga. Ia, le awanole nei, mo mai lai a ingana lua ona, pai ule le Kalesia.
lea ua mai au na pai le ulu ponua o le tai au ma le aso. E ala i saunoanga le ri i au au fisoaswani. Ia whapea po i le susunga i le ri i koi te au. Ona umanatu lea. O le ata oto a saa o le vau fiti. Manegi pa o tia le vau. Ona te ia le au i mara o le vau saa. E musu mafo i le asa. Ona pele lei lea o le fui o le seunga. O le opu moni. E le fai o fie o le pai. Le atu rangi o le tala le lei. A wale pa ia i fata sisina e fia o Samoa. I ana au na whao ina. Mo le atua malona finangalu. E le fai o fie fo i Samoa. E fai ngata wa o le papa le tu tamuli waina. O le auma le lomi a. O le ato seru le poto. E mamala o le tala. E fai tala aitu. E fai tala fo tamata. Ai ta oto atu ia se fili aoa pa ia ma mamalu wha le tala le lei. Pa pea foi pa ia ma mamalu wha le atu. E nau ale loto i fia seu. Ai ka ngā lea. O lele ua tau tolo ngā pa ale atia. A o le mea sili ma taua. O lea ua tau lau o le wha moe. O tātou wheo fō o tā i le matala o samamai. Ai le o le afo o le tai. Vi ia ma whaafitai a le alopa ma le ama le lei o le atua. I lava na o mai atu. O le avanua o le whatu a maua le tawe a mei. Mai manatu fō i se avanua wha auro lea. A whai e umi se tala. Sala i umma. E manatu foi. O le avanoa le whai atu aisa mātou tala. Ka manuia i pa ia mal mamalu o le Malaysia. Ka pia le suma le whai pe au malona paritua. O wale maluenga tau a mata lea o le ava tuai. Ai manisi o le au. Koe le loa o le atu. O le launga whatu mua. O le launga e tau stupa. Mai te tumpusa o la matalarama. A o le launga whapule. O le launga e pui au. E te whai toa ma te whai tau o le sau. E whai mai fo inisi o le autu o le toa. O le launga to o le whare ura. E pe sili le taura o tau. Pe lo roku na maori ni. A o le launga tau. Whanongo manu le atu maunga. Ma tumu maunga. Le ana tongi ai le mali e toa le tini pupupu. Le pa iai o le kalesia. Wa uma o na tātou pisila whai le aso o tea ma le tani o sola. E ala i lau tō wani i tai au ma le usu whāroalo. Tau tōra au ma whapure. E ala i petalai ngā kiu. Sa mātou tali kua tau. I le lau ma whātu mua. E ala i petalai ngā leu kuema. A o manino a o whala. I lo tātou vādu nofo ai. Oe oro paolo tau i rangi le ngā lue ngā le tua. Whāwhetai lo tau talia le lei. Ma le talia fia. O a inga o le whaiwhe au mai whaitua. O lea so, o lea wausi la tau whia ngai ngai uma o le tua. O whātamisia fo le vālu li o le ngāma pai o le tua. Ina ia lo lo wifo i o tau utu mai.
O wāle inga o rau tau kōrau. O rea fōi o le atatawa i, o na wafa. I fusi ai le whau o mātou. E whaapine ai le aso e nei mai wha moi moi. O na wha no manu lea i atu maunga. O wāse manuia o rau tau mātou. Le paresia, e le ai lava seisi e tau te fisini ai. Fisini i le taura. Sini le tua mo rane whasinonga ma le taukainga. Le tau matea foi. E iai whawhita auli ma whawhita ma le tau. Tasi lava le mea e mau aile ki soa soa. Wha manu tumu manga. O rā le whaisalamo, whaasanga e o mata I maunga. Leo o ma iai lo ki soa soa. Ai fai mai fo leisi fai tau ali tu fai ia. E a fua mai maunga. Le manuia o le. Kereveta ma whanai taua. Lea ua mara wina o rua I mai. Ua rua masani I le oranga tautua. Tomo le ainga nuu mare le kalesia. Wasa urua mai ngā ruenga. Atua ma matua ma o tātou ai. A rea so, o rea ua mara wina o rua. Whai matausi nuu I le kalesia. E mua le mau. E tāmatama o rua soifua. E sini taula o le ngā ruenga. A muia o rua. So a tele le au sina le au o I le kalesia. I sili ta mama tina mātua. Mau ai, I rua whāsina wā. Opa le atunu. I sili muli mai I a mua mai. Awa fo I nea vea, le whaalamina o rua o mātua o le ngāruena. E so o na whai ai, o ngāruena le tua. Le ai. Sili la sili ta māma tina. Awa fo I le vea le wharamina. O le taitai o le rafu mamoi. E wha ese ai mamoi. Awa le kusa umarangi mamoi. E ai mamoi pa e ai poni mamoi o riu. Kusa o le wafai o tangata uma. Awa le wha manu I atasi. Wā ese, ona te vai a I leo e ngā ruenga, ma le maua se toa ki leo. Ia o le kalesia, tau susunga, le whai pe au, ma le whai tua, ke o peta ma whanai tau. Ia te tō ifo manu mai lam. Ia o tau ngā ruenga wā lua lea o le āma tau. A o le nei aso ma rau tūla ia, le whai masui o ainga. Le ale o lau se tala I o tōparia ma maru o tau mai manu tai. A o lea, ua te tala I o au afa. Le au afa la inga sa atuara. A o ma pea atu pōi o le au afa la inga sa mari e toa ma le ainga sa atu mpono. Ia ma malu nā o ainga ia. Ie pe o la vai ake fusi ai le whau o malo. E whaapine ai ma whaatau ina. Lau tau ma tama o Osiga I le so. Ia wha manatu pea I ate o tau. Ia au no tau tausia le vei. Wha pele I au tau tau nonga. O Osiga. Wha tonga I ai. Ia mani maparu lea. Manatu fo I ate o ele kalesia. Ia o le maro e mai o Wa lava tau o manga ma ka ngāso ronga. O le maruenga. Oro o sisila kukoma o le ia lea. E le ai se mea I liru. E tau ke le tau rongo na mai pe rongo na mai. Papa I pe au o le panikua.
Ai o le ata mai lava le ia ia. Mea e tuku i ngā wema. Ia e peo na pai atu, ia ropa mia e le tua. Ta iala ia o teu korama, ia sao mauni. Mia mea uma i o nā ropa mare ama le. Ia tele la wisunga, ta isa i o sabima ma le wapa. Ia tele le pakia ma le mamalu o le kale sia. Ia pia o te o ngoa i le nui aso i la roipo le manu pakia o le atua. Ia ino na anga le lei mana whapani yama. Ia, ainga na rua, ai ola le leo o tōra le whaiari. Sai kua ma ia manuia. O kulai male whalo aro. Kau kala fo e male awa male mingao. Pai o le Sauniga le sua lau sunga le kai o le Sauniga. Lau sunga le kama le pulenga. Lau sunga pai ngā au e liku. Whapea lo au wa. Kau anga mako whakulou. O leo wa umanga whikalai la whaiali ko le pai. Ia le umanga pai o le whangua le kako kai anu nua. Kai au whaakala le lei. Mako mangaku lea. Mako muri ai lea. O lo whaaku lea so wa vevele fo le whala. A le ala o lo kulai. Whai ala o leo whaka waa masui. O le sunga li awa o lea sa kua e le ngaluenga. Ai maise le ngofo. Ma ka whale fia o le kale sia i Adveli. Mako ki ku ingaku le ia lea. I lau sunga Kereveta. Ma lo whale kua. E wha mau whai longa aere kako whengainga wa Osiga e luma lea kua le ngei kai au. O lea la moliaku. O le ngore ie. O le sa vali o le file mu. Ia o le pai le vai le kaba e ai ngalua. La fo mai alo ko whakokua. A whai e alu. Ai O ia lava. A whai alu ai pupu. O ia lava. Awa ke pole. La fo mai lo whakokuanga. O la mako kausi lei le kaulaga soifua. Leo a vea ma whawhengainga. Kaulangi a inga ia le kalesia le bet. Ma le so. O ki whapea kwai la sunga Kereveta ma le wharikua. O sui ai au lo whaalpeng. Su mai a makana mai au la sunga le whawhengai kaulangi. A inga ia kveli. Ia manguia lulua whakama soalinga. Ma ia kele ia nganga. O le nangonga ma le whaamai mōre a kāre singi ai. Ia kumu le wharisa. Pau ngā le nangonga. Ia manguia linga yasu. Soifua. Ia whaamana ina, ia whaapa ia ina, ia whaauina e lea tua. Pine whaamau, o le osi ngā whea ngainga, a le sunga li whaiwhiao ma le whaitua,
ai mai se le pa ia le kalesia ma ia Tiumalu pe ia te ia lona lava viinga nei se o i le whāwawang o tātou tāmasanga o le Sauniga le sunga le whawhengainga a le kalesia pitone le sunga le whawhengainga ia whereti tutuila tō whaiona tātou le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga paia. Ue mai alava le tae ao ma le lao lao. Ua wheiloa ai eilo nuu ma lau ainga. Le aso wa lewa na mātou whātautari iai. Ao lea wa e fofola mai o mātou luma. O e se foi langona o le nei aso. O e se foi ma le mata ngō fie o mātou waia. O le viinga le ave i la u fiu. Ona o la u fiu e ou le viinga e whaavavau. Leo whaafsanga ia o le kalesia. O laupu lenga ma le mta ngā luenga. O ainga na lua. A mei se le aunga o le wha moe moe o le nei aso. I lau whiangainga lea molona faltua. Mātou vi ia pēlo suafa mānu mālo. O no mele leie te whai ailo mātou wola. Whaafitai tele. Iei voi teimi mātou te langona ai ua tau nganga i folo mātou wha moe moe. Mai se ale tāpina ina mai o le nei osi ngā whiangainga. A inga na lua e mai se le kalesia. Te le foi ina mātou mawhatia i lungo le ala. A e sa wha au lolo ma au lava mai e tu walalo e ala le mano o lo wanganga. Musu mai. Mai e whetalai mai. Wha sino i mātou. I vi ia lo suafa mānu mālo. Mātou whaalongo fo i lo whetalai mai. E ala ia ua whionga pa ia upo leola upo e manui ainu o ainga ma le kalesia. Whaafetai tele. Whai ngā malanga, na malanga mai atu nu e mamao. Mai se i la tau e lata mai. Vi ia pēr lo suafa mānu mālo. E le ngalo ia i mātou le whaolatanga na e au maia. Lea ua tino le alofa tu no lo mātou atua. Whamanuina lo suafa. Whamamaluina lo suafa. Ma ia tu mau i a te oi. Le vi inga e whavavau. Le atua lo mātou tamai le nei a taea. Wa mātou whalongolongo. Wa umana osi o le whiangainga. I lau whiangainga nei. Le au auna nei wa e filfilia wa e tōwhia. Malona faltua. Sia la ua whanau. Pe ona maua i lana saunoanga le walau momua. E fau ia i la ua. Tau sa ili po whea me maua mai ai le soa soani. A oelo mātua tua soifua. I elo whangia lo la ua walauina. Manuia ia Kereveta le whalitua ma le whanau. O le a oese mai manei o la ua ainga sa pele i maftanga i le aso ma le aso. A ua whai mo la ua ainga le kalesia i Hutt Valley. Le atua ia monia mātou upo le nei aso. Ua u wha umi ale nei Sauniga. Ai mai ono le aso upo. Ia monia mātou upo. Wa ia moni le tāpua inga i la ua fio. Wa ia maua lunga ailo vi inga. Me se foi nei o la ua ainga. Nei o la ua mātua. Malanga mamao mai. Ai mei se i lātou o lo alala manu nofo i New Zealand nei. Tau sia lo lātou soifua le ale teime e toi te liwai. Tai malanga la ua fio ia i lātou. Ia la uma o le au ia. Mātou tu ina te foile nei pūlenga.
Leo le a mātou wosi taulanga whaatasi ei malau una nei ma le whalitua. Lo iai o mātou mātua o le pūlenga mta ngā luenga. Whaafia ngainga mō lātou whalitua. Leo te lenga o le nei mta ngā luenga le lau mua o Aotearoa. Le atua se e whamanuia mai lava i nei o mātou ta māmati nā mātutua. Se o i alo ma whanau. Mātou te tui nā atu le wha moe o le nei aso. O le afo i se teimi mātou whaalongo i lau wheta lai mai. Ia langona i o mātou whatu. Langona i o mātou mawhau mā nganga. Lau wheta lai mai. Tō luaina lau au auna. Le a fola ina lau finangalo. Ia tupu ai se moe fau. Le atua lo mātou ta mai le ngalo lo mātou atunu o Samoa. Sisia le pola matilutilo iai. Talo ia lave a ina si o mātou atunu. Me se foi nei atunu o mātou nunofo ai. Ta watia ai o mātou a inga. Ai me se lau e kālesia. Wana tua lau e kālesia o au. Sau whainga o ta māle kālesia. Ai me se le lau o le fontele. I la tau wa whai masui o mātou mafuta i le nei aso. Ia vea maso se maftanga fia i ai mātou uma o la o whai ngā luenga. Molo mātou toi manao. Le ia se tonu o nala. Se ma whaale tonu e to ilalo i mātou. Alofa wha maangalo i mātou. Mātou te tali tonu mal whātou tua. O la o fiu e maangalo aile. Sala le panguta. Talo whaapitoa mo le kālesia i Hutt Valley. Leo a mata le lātou maftanga. Lo whangia i lātou le nei kālesia. Ma olo lātou loto tele. Lo lātou whātutua i le atua. E manu i ai la asanga uma o le whainga malanga. O nisi neo talonga lo no o malau ainga. Mātou te momoli atu i au luma. A te ase i malangona o le tangata ilo na ia wha moe. Mātou te tui nātu. Whai pēr lau finangalo. Hai o mātou whai me wha alongo pēr i lau whetalai mai. Jesu Keriso le suafa mānu mālo o mātou wole mwala awa tuai nei. Amen nei. O le tātou toi vi atu i le atua e lon vi inga valu. Valu vi inga o le atua. A mai al tātou pese, o le tūlai atu lea o le tofu whapitol ni tai au. Sunga le whailau tusi o le nei pūlenga, sunga le whawhengainga le kālesia Newlands, sunga isa maeli au lai. Ia wā se upu whalai au, ma se upu tomu tau. E le ngata mo aunga auti le nei asu. Ai maise nei Sauniga. Valu vi inga o le atua.
O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le ngang paia. Amen. Wao ngā ina se vaenga o le fwai upa se fulma le iwa. E moni o te whaia se ala I le vao lafu lafu a, o vai tafe I le nuu nau mati. O le manatu au tu o le nei aso e tu saai ma le whasinonga le tu se waitau aso. O se ala I le vao lafu lafu a. Away in the wilderness. O se ala I le vao lafu lafu a. Fati se ala. Mafaufonga o tua a. Bea whaia mua I asa se vao matua. Masa ili se ala I le fili o le vao lafu lafu a. Whai mai e sava vali. Ma fati fati la la o la au. Asa le vao matua. Fati fati se ala o le wha moe moe. A o le taimi toi foi. E tuli matai la au na fati fati. Mafu ai le upu wala fati. O le ala fati le na. E a fua ona o se taimi mua mua. Tau sa ili se ala. O le iaio Israelu I Papelonia. Ua a inga I Papelonia. Ua le ai se wha moe moe. E toi moa se ala e fo'i ai Israel. Ua pei e whawhisa ngai ma le vao tā o le vao lafu lafu a. Ua le toi loa se ala e fo'i ai Jerusalem. O loo tau mia I le amo le polonga. Ua nao le ngaru lue fua e au noa mani totongi. E moi ti ngai ala fai le whaatonunga marosi. Tō tonga ia o le vao lafu lafu a. O lo tausa ili ai se ala. Pau le ala o lo e o lato manatu. Ala I le oti. Ao le tala fia lea. Na matango fia ai vai o I seia I lungo o maunga. Ina ua ia mamoe ane. Ma le tala le lei mai lea. Tua ua whapea. E moni. O te whaia se ala I le vao lafu lafu a. O vai tafe I le nuu nau mati. Ioi. Lea. Lea o lea fati fati e lea tua le ala o Israelu. E sava vali ai. I le vao lafu lafu a o le ola polonga. Ona toi wha te pale I sei o le nuu I mea na tupu mua mua. Pesili o le ale mea na tupu mua mua. A le ala na fati e lea tua. Na o ese ai mai ai kupito. No le ala fati e le sa moore wha moe moe o le toi foi. A o le ala fati e lea tua mo Israel. O le ala fati lono wha moe moe e le aise toi foi. Ua nā o le tu uloa e tuli manuia o loi kanana. Wā ili le fatinga na fati e le tua le ala mai e kupito. Io o le nā, si le fia. Ua le nā o le fati. Ena matuasa ili le tafu e o le ele. Male ali titai o le sami le loto. E sava vali I le au I le malama. E afi whani utu I le pou. Whanga mai le langi o le vai e puna mai le mea malo. Male lasi o mea o fofongia. Na fati mai e le mana o le atua. Ina se iso poloa. Ne lafu wā o le vau. Ama natu I jai. O le le isi mea sidi. A ua whaalongo talinga ua sisila fofonga. I mea te tele na tutupu I te tono le vao lafu wa. Nga ua o se fatinga o loa tangia I tāpe nanga mai a ea. O loa ua pula mai I te tono le alofu whaipaanga o le tua. Mo le tangata whatua tua.
ai mali ne fa mo e sai aua aua to te mana tua mea na mua aua fo ile ma fau I mea na mua fa uta o te faia se mea fato ai lo si tele le na o le ha se si mea fato ai lo I saura elu pe a fai o le ata le ana tupu mua ma fai na tatala ele tuar sa mi ula ma ali ali mai le ti tai ma tu o le ha ele si mea siria Ie, o le na. Lalo ane o le aliti tai. O lota o toi le penina taungata. E leilo a hatu e se ata mai. O na o lea tua lau. O le mea fato ai lo le na. O le vaina a vifo ai mua. Wa na ona wha mariaina I o le ngā lala o le Israelu. A o le vai tafe wa avana inu na umati. Ua inu aile Israelu, inu atu ai mo le Papelonia, tangata ese. Nanga le wina le o le nuu na umati. Nuu o le iloa le fina ngalo o le atua. A tala fo le wha moe vai tafe, ua le ngata mo le tangata. A ua whaima o la tanga I manu mana au. Lea lava ua, tau wa vala mai le mea fato ava ai e leilo lava Israel teimi mua. Fa au le moli maua Isaia. O manu o le vao o luko mai a ena. Fai mai e vi ia o ia. Nea le uinga. O luko ma manu o le vao fili ia o le vao lafua. Fili ia le fa atu sa ele maalosi o Papelonia. A toi fa upula. E vi ia o ia e Papelonia. Pele o tau iloa ea la. Le mea fato ava ai e tusao manato Isai. E moni o te whaia se ala I le vao lafu a. Ma vai tafe le nuna o mati. O le a ea le mea fato ava ai. O le a ea le ala I le vao lafu a. E ua. E ua whai loa Isai le ala fau I le vao lafu a. Ai pere o Isaia ele leo leo alanga I le vao lafu a. E whai loa le ala siri. Le ala e tūlanga ese. Le ala e ufi ai le maatala e folo le maatanoa. O le ala ua sili atu na ilo le liti tai matutu. O le ala e sawa vali ai le Israelu to e sa vali ai mo le Papelonia. O le ala e malu puipuia. Mai mea lo loto, ma mea maa pu e o le vao lafu. Na o le ala le ala. Fetala Yesu. Oa unei o le ala. Upu moni, male ola. Winga lo loto lea o le vai mamau. O le ala I le vao lafu. O lo tautala ai le perfetto Isai. Se fia ufa malosi foi leo le na yaso, molono fa moe. O se ala I le vao lafu a. Sunga pa Feagaiga, Kereveta mo le fatua. Lo lua vala uina o le se ale mo le sauni. E asa le vao o matua fili ma lafu a. E le fai ngofi. E le fai ngofi. Saunia le ala fati. E leo se ala fati e wha moe aere toi foi. O le ala fati le nāra tangata, o le ala fati a rua sauni ia. O le ala fati e le aise toi foi. Se vau lafu a e tele mea o lo whaataritari mai ai. E whai foi o le tau sa ili. Ma tau fati se ala o le tala le lei. E lo iai foi fili ia o le vau lafu a. E te tau ai o na seu le manu matanga I le ngata. E tofu I mea lo loto o vanu. E ae I mea mawarulunga o maunga. E Feagai ma le fili o le vau lafu a. Ono sai. E le fou ia upu I la urua whaafonga. Ai.
Lea o le alua I loa moni. Le uinga o le ono sa. Ta pena e le tua le ala mo o lua. Te lua sa vavali ai le au wha ni utu le au. Ma le afi wha ni utu le po. E le lingi atu e le atua le vaiolo na nganga. E le ngata e wha whinu ai nganga. Ai a wha susu ai ele ma whanua wana mati. Le ala sili o Yesu Keriso. E iai le mo tutu fua I ngata I ane o sio mātou nuu I ale pata. O na mua le ngō le motu. Tua le motu le nei. Sa iai se niu, tasi le niu, ese le fuatau fui fui. Hao le niu le nei e. Falala I lunga o le moana sau sau, I tulou. O le niu le nei e, tua I aiti iunga. Na tautai yaso ia. Hao le niu le nei. A e aise tautai. O le tūla fono e sauna e tilo I lalo. Te hae mo I ini ma whaasanga ngai lunga. Hao le ala lea, whae ngoa I le niu lea o le niu e moe. Le anga whai mai a hae hele tangata. O na lafo ia lea o le ata I le moana sau sau. O le ata le na o lo whewai ai ma lie wheai. E tuli tau si o ma muli I ai. O le ala lea mo ini ai. Ma e wha moe moe. Ua nei vai ifo I lalo ina nei lia. Ma fefe. O na pa uai lea. O lo whewai mai lalo. I a wheai o le sam. Sunga ile. Pafua e lo suafa. Kereveta ma patua. A e mo I ini ma whaasanga pea I lunga. Mo I ini e ala I le tatalo I le atua. Whaasanga I le atua I lana whesoasoa ni mai. Ai a lua mana tua. O lua ata. O lo tuli tau siu. Me whaafita uli o ngā ruenga. O Yesu Keriso na e le sa tauro. Whaasanga pe lunga ina ia whaia le fina ngalo lona tama. Ai na paula wale taimi, na tepa ai lalo Yesu, na ia wha pe ai fuai. Lo tama ai. Ia wha ma ngalo atu ia te ilantou. Ua lantou le iloa le mea ua lantou whai. Amen. Mo le atu le nganga whaatai tele lava I le sunga le Feagaiga. Sunga le fonga le pulenga mo le whiau tāua ma le whiau mātu ngofia le niktai au. Mai se lava le upu tō matau. Whamara sia I le sunga le Feagaiga ma le whautua ma le paia le kāne sia. Ia wale lātou mawhitanga wā matalia le so. Te tono ua vevela le whala. Ia ai au pēna watu se upu whatamā. I le sunga le Feagaiga ma le whautua. E ila lesi whaiwheau ma lona atari. O le whaiwheau e no foi I Afrika. E lua su fitu au lotu na te tausia. Ia whemalanga ai lava I tono le I Tiumalu lea. Ia masiasi atu I whalesa ma whaila atu lotu. Ia ai na lana wila la e whewa I e malona atali. Watu nei la I lesi whalesa. E le I whailotu mo muaine whaiwheau. O tau ane le whaiwheau. I lumo le whaitutoa I ele pusa pai. Fesili atu la le whaiwheau te akono le na whawhiloa I la ua. Po le ale pusa. Le ale pusa pai. Le ale winga le nei pusa pai. Ai fa mai le talia le te akono. O le pusa lea. E o mai e tangata o le au lotu.
Ia matu ai lato loto malia o lato foai. A umala le lotu. O ai lava le tofi le nā sosa, po nā Sauniga. E alu lama le tupe le mau e tono le pusa. Fai ma mea alofa le au lotu. O matua fia ale fai au e whaalongo atu le tala. Tango lona na ato. Sei mai e wale sei mai lana pepa tala. Aua mai ana siliva. Pe a tole tala ana siliva e tu tono le pusa. Alu lo fai le lotu. Uma le lotu. Sau lo i lalo wha maa vai ma le o lotu. So atu loa ma le tia kono ma le pusa pai lea. A ua matua tili ene fia la fai au vai atu le pusa pai. Tanga atu le fai au te tala le pusa. Matua ofo ala fai au. Na ona sili vai le tu tonu, la e tu tonu le pusa. Lei ma sesi mea. O lo mo na tali le la wila. Ai whalongo atu le atali, o le to mumu i lon tama. So le ke ofo ni ngai au loko. Ke ofo ni ngai au loko. Se le maa ngai au la unga, maa ngai au loko, maa ngai au kakalo, ai vai lei ma sesi. Lei ma sesi alofa mai ngai whaiwhia. Ke ofo. Whai atu lo le tala lo le atali i lon tama. Whai mai. Daddy, if you had put more in, you would have got more out. If you had put more in, you would have got more out. Kereveta ma whanai taua. Alu ma nao e whamaoni leo lotu. Mo lanu lo whamaoni. Alu ma nao e alo lofa leo lotu. Ia to tola le alofa. Upu ia na tomua ele tātou Sauniga. Upu ia la apostolo Paulo. Le ti mai ai lona tali fale anganga. A wala na ngā luenga. Ai mese lava le ka le sia Efeso. Le fa mai Paulo. Iau tau loto mawalano. Iau tau wanga malu. Iau tau onsai, iau tau whapalpale. I le tasi i le alofa. A to tō le amio tonu. E fua mai le amio tonu. A to tō le amio tua. E fua mai le amio tua. Kereveta, whanai taua. Whai ma le alofa. Whai ma le whamaoni. Le lua ngā ruenga. What you sow, you will reap. What you put in, you will get back. Yeah. Sanga iai ane el tai lo sunga el Feagaiga. Maro faltua. Utu pupuina fulo senga ula. Ila ulu to fa le atua. O le la po le fala. Pa iyo to wainga. E mamalo pulenga mtanga ruenga maleka le sia. O walu o favor fa leo mamoe. Mantua upo le tusi. E leo le fita. E leo le malos. O le ngango le atua. E fai le ngā ruenga. E pa iyo le ka le sia e Havali. Iyo to mamana. Pa malosi le atua, lo to so fu fa tua, ma le ola au auna. O wala ngā ruenga. Yo to mau le nganga fe o ia e fengo fia yo no uli sale ka le sia. Mai le leilo to so tainga le tasi le isi. Ai sile so tainga vala lata ma le atua malona fina ngano. Pe a fai fo ifta yai. Ma so lo wale ngā ruenga. Ia mulmulu au foi. Ma olo pito vaa le to fa ma le utanga. E vave ai ona toi fo noni masa e sai lo penga. Ia fa manuia te le atu le atua e lau sunga le Feagaiga.
Ai mese si o lua ulotu i le whakasahat veli nei. Lo sunga la le whawhengainga ma whatua. Le la wa whapenga ino o lua le so. O lea ua lua whafonga. Ia fionga folfola le atua. O lea umoni atu foi talu sanga. Wa uma foi no sire lua whangenga. Wha le tō whengainga. Ai tawalunga nei mea uma. I le whae o ao ta maa i lunga i ate o lua. O lea te tālo atu se o lua tō tuli mai. O te wala watu ma le whaaloano, lau sunga te maa whaatonu, pātea, ma lau sunga i to ina, vai la au, ke ma whaina lua mai, e whae lua au, i lunga i whawhengainga ma whaatua, au whaiera te tālo, e whamanuia ai, e la amatango la ngā duenga whamamone. Te tātou te tālo. Wa mātou stai lava ta mā i lo whātonunga mo i mātou. Ina ia mātou whae e lima o toi ina, ile au whinga luenga. A wale amatailia o lātou ngā luenga tau sinu. Ia lofa lalo mātou ali, pula mai o fofonga i lunga i a te la ua. Ia la maua le ali ie i o ta maua inga le tino le mawhau whau sili le nganga. Ia whaia ma le wha maoni, ia whaia ma le alofa le ngā luenga. Ia o lai a nganga, ai mawalu ngai lovi inga. Ono Yesu wala tuai le mātou te tāno. Amene. Amene. Whaftai lava, sungai toina. O le a tātou toi pepese atu le atua, le pese se lau valus fulu. A mai al pese lea, o na sumai lea, o na sunga le whawhengainga i a Kereveta, Tiumalu. E taitaia i tātou, o wale tari suanga pa ia le atua. Pese se lau valus fulu, le a tātou toi pese whaatasi. Fia
O le Sauniga, o le Sakaramita, o le Whamanitu. Le au soe, o tātou poto mai e whalongo i awhionga pa ia le atua. Mā wai le maftanga o le tino ma le toto o lo tātou wali. O le mea lea. Se tātou sue ifo i ai tātou lava, masa ili atu i le lofatu no le atua. Na ia mawhai ai o na tātou whālata atu i a te ia ma le loto salamo a toa ma le whātua tua. O lea, o tau e ua matua salamo wha maoni au tau ang sala. Maua alolo whātu i e o tau tua oi. Maua mana na o e ola i le ola fō. E usi tai tu la fono le atua. Ma sava vali o na alapa ia. I nā whātua e se ia ma le loto wha maulalo i le atua. Ina ia o tauto e whale lei ma ia e ala. I lo tātou ali i o Jesu Keriso. O tātou tālu. Tātou wifo matatalu i le tū. Le tamae. Ua mātou tautino atu, ua mātou wangsala i la ua fio ma e ua mātou tua oi. Ua mātou o ese mai o wala. Ua mātou muni atu i manao, mātou lavaloto. Mātou te sāwa wali le po uliuli ai leo le mana malama. O lo mātou ta ua pēa le suwafa o ke viso. Ai mātou te leo ofo i nātou o mātou o langa i ate ia. O lea, ua mātou aio i atu i la ua fio. Ia e alo whamai ate i mātou. Ia e whamangalo mai a mātou ang sala. Ia tufa fo i ma lau fina ngalo e te whesoasoa ni mai. Ina ia mātou ma whai lava. Na mātou whamangalo atu i o mātou uso. Ma au na atu i la ua fio i leo la fo. Ina ia vi ia lau su wafa pa ia. Amen. O le lawa po na whalata ina ai le li o Jesu. Na ia tango ai i le a reto. Ua whawhetai. O na tofi ai lea ma whape atu. O lau tino le nei ua tofi mauto. I o tau whaia le nei mea. Ma whamanatunga i atea. Ua ia whapea fo i leipu i na ua uma o na ai. Ua whapea atu. O lau toto le nei ua whamalingi ina. Mauto. I o tau whaia le nei mea. Ma whamanatunga i atea au. I aso uma tau te wheinu ai. I o tātou te talo, mo le a reto, ma le oi. O mātou whaiale nei mea e tusa malona whātonunga. Ma le anganga whawhitai. Ina o mātou wole atu i la o fiole ta mā, ma le loto maulan. Ia tusa e ma lau finangalo ina ia mātou langona ina mautinoa lau whātasi mai, ma lau alofa tuno. Ia awina ifo fo i lau anganga pa ia, I lunga ia I mātou, mai lunga o mea alofa o le a reto ma le waina. Ina ia mātou a wai whātasi le tino ma le toto o lo mātou ali. A o mātou a ai ma whiinu whātasi. Fo ai mai. Ia velo mātou ma futa whātasi a Keriso, ma ala mātou te tutupu ai ma le alofa, ma le loto ngatasi I atei. O le wa vea maao. Ma ua tatau na vi. Whātasi mala ua fio le ta mā maleanganga pai. Nei, mai o I le whāwavau lau. Amen. Tūlai mai te ako. Mole
A tau au ina le a reto o le whātusa o le tino o lo tātou ali. Ta ofi se o tātou ta lia whātasi.
nā tango ia, i nā ai. O le tino le nei o ke wiso ua tofi tofi mō tātou. Ta lia ia, ma le loto whawhitai. O le ipule nei, o le Feagaiga faule le toto o Iesu, ua whaamalingi na ai, o le whaamangaloina o angsa. Ia tātou whaia le nei mea, ma whaamana tunga i ātei. A tau au ina le a waina o le whatusa o le toto o lo tātou ali. Ta lia loa ma le loto whawhitai.
Tātou whāuau I le tālu. Le tamai. O mātou vivi ma whāwhtai atu I a te oi. E tusa malau fo ai mai a te I mātou tangata ngasala le manu I sili. O le au mai leo I mātou le māwhtanga malau alpele. O Yesu Keriso. O ia na e tu atu e maliu mo I mātou. O ia fo I o lo wa e fo ai mai a te I mātou. Ina ia whawhanga ina I mātou I le ola fo. Au nei. O mātou o le atu mo lo fe so ani. Ina nei ngalo ia I mātou nei mea lofa. A ia mātou taua veina pea. Ia tu sia le papa o mātou loto. Na ia mātou mawhai ona tutupu ae I le whātua tua ua fua mai ngā ruenga lele. Maola I lovi inga e o atu I le whāmawa. E ala ia Yesu Keriso lo mātou ali. Amen. Tātou pese I le atua, le pese tolu sifulu malwhā. Tolu sifulu malwhā le vi inga o le atua. Talo whamanuia, tātou wifo matatalo I le atua. O le file mu fo ima I le atua, o lo siri lava I mea uma e manatu I ai. E leo lina ai o tau mawhauwhau. I le poto ma le mawhauwhau o le atua, malona alo Yesu Keriso, no tātou ali.
I le male manuia o le atua siri ese, le tamā ma le alo, ma le anganga poi. Ia ia te o tau pea lava i aso uma e le ono. Amen. Ura i male ava male whaloalo. Pa ia mawalunga o le kāpua inga ringa i aso. Mga kua leo a mai au ngā whafola le whala. Pa ia ngā kā ua le kāku kofi ringa i aso. Fola whala ua o le hala leo kāku le langi. Ia kawia inga i alongo mani e le whaafonga le kāku kama. Le ole ma le whaakawanga. Ko mungu a wale kāku mawhakanga ringa i aso. A o kula i ongo le porkalame o le kāku whamoe moe. E wala ukwai ma le avakele ma le whaaloalo. Pa hea o masui o le sunga i le whawhengainga kaulangi, le sunga a Kereveta ma le whalkua i a whanga i taua. E mamanu o le kalesia hi atveli nei. Ma kau ke wala o kuai lau sunga e koe inga whakongu ma lau whalkua. Lau sunga nove vai la au ma lau whalkua. Ka mā whai whiau toi ina malanga mai lea kungu i Samoa e mai se sose i kua le ngei a kungu. Mai se o leo whai ngā luenga pa ia. Pa pe fōe ngā mā kou wala waku le mamalu kele o pa ia i ainga lua. Ka kou ke whailua i le holo. Pa ia o le kākou pulenga ma le kākou mkanga luenga. Le mamalu o le kākou waso ma le kāpua inga. Sumaia makala mai au. A e ngā o singa lua se furu mingu ke mākou ke fole ma whakaua ngau kuai. Se i ka penga le kālesia. Ia onga koe wala waku lea. A e waku lea vangolea mo se ea malu ma say hello to your friend. Whailua. Afkai. Afkai fa, kai mo le vanganga mal klein, lava pinga on fight. Pa kai kele mo le faloalo, ia lava pinga on fight, e isu ka ku kai.
Amen.